Sihna zo a thokik i Topa Jesu, sihna zo a thawhkik ni, Nipi ni siangtho zing hun khat hi ta leh, tu-in ah zong ei Ciimnuai tate tuhun in ah amah phat thei dingin ah tanu tapa hizah hong piak biakinn sungah hong kaituah i biak Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Amen. Paunak 16 tang 1na ah, mite in bangbang a geel zongin Pasian deihna bang bekin a tangtung ding hizaw hi, cih Pasian kammal mah ka nuntakna ah hong thak lut in ah, mihingte in ah i ngel pen om. Ahi hang ei i ngelna bangin ah a tangtung den na hi lo zaw in ah, Pasian in ah hi hen a cih bangin a tangtung den ahi zawk manin ah, ahi zawkna hangin ah, tuni in ah zong kei zong kilamen lo in ah hun a ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tua Topa ngelna a tangtunna, a tangtungsak Pasian ahih manin tah, tua i biak Pasian in ah minthannate tang tawntung ta hen. Amen. In ah thungetna hong nei ning. Lungdam ung ei Topa, kicinna, phatna, hoihna bangmah om lo hi mah leh Topa, nangmah mah kote ka bangkim uh nong hih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni tuhun in ah zong Topa, nangmah mah in ah kipatna panin ah tu ciang nong mapihna ah, aw Topa, tano keukeute i phatna la sakna hi ta leh, a lamna uh hi ta leh, aw Topa, solo saknate hi ta leh, khuaia saknate hi ta leh Topa, teci pannate hi leh ka zaktak ciangun ah, Topa, nangmah mah kote a dingin bangzah takin hoih in ah manpha na hiam cih nong muhtelsak semsem manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw Topa, tu-in ah na kammal, aw Topa, kicinna le hoihna, phatna, pilna tawh hi lo in ah, nangmah mah in ah mukte, kamte, leite, bilte, awte, hunte, na hoihna tawh ma hong pi dingin ah, mimal kim a dingin ah phattuamna, metna, limlim nong suahsak dingin sihna zo a thokik Nazareth khuami Jesu min suangin ah thu hong ngen ung, Pa Pasian. Amen. Lai Siangtho mun nih khawng sim ning in ah, Khangtang thukhatna, Khangtang thukhatna a lian 28, bina. Nangmah in amah na zon leh nangmah in amah na mu ding hi. Ahi hangin amah na nusiat leh amah in nang hong paikhia paisuak ding hi. Tua tak ciangin ah Late 75 tang 6 le tang 5na hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh vangliatna pen nisuahna lam ahi a, nitumna lam ahi a, gamlak pan ahi zongin a hong pai hi lo hi. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak, thukhenna pen, thukhenpa pen Pasian ahi hi. Topa in i simkhiat a kammal i tantek dingin ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni in ah eiteng i kikupkhop dingin ah kong teel Lai Siangtho tua mun hi in ah, tua tak ciangin ah i kikup ding Pasian thu sungah i lut nadingin ah ka deih in ah, Judah kumpi Uzziah, Judah kumpi Uzziah tung pan i sin ding thu ci-in ah thulu pia nuam ing. Uzziah kumpi, Judah kumpi Uzziah tung pan i sin ding thu ci-in ah tua sungah lut nuam hang. Hih Judah kumpi Uzziah a pu pen Joas hi in ah, hih a pu Joas pen Judah kumpi sungah kum 7 a phak in ah kumpi a sempa hi, citciat ahi ve. Kum 7 a phak a kumpi a sempa pen a papa, a pa pen Amaziah, Judah kumpi Amaziah hi in ah, Amaziah pa pen Joas hi in ah, a pu Joas pen kum 7 a phak in ah kumpi a sempa hi zen ei. Tua tak ciangin ah a pa leuleu tak ciangin ah zong kum 25 phak in ah Judah kumpi a sempa hi cih i Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Inah hih a pu le a pate i a nuntak zia, kumpi a sepna sungah a lamdang ci mai ni inah, bang om hiam cih leh, Topa mitah a manin gamta a, ahi zongin a lungsim a pa bang hi loin, a pa bang hi lo hi. A pa bangin, bangci dia, a lungsim siangtho zo nai sam lo hi na ci hi ve, ama zia i nuntakna ah. Joseph ahih leh, hih Joseph i nuntakna le a pu Josiah le a pa Amazia i nuntakna ah, a nuntakna un Pasian it, Pasian deih. Ahi hang a lungsim tawng taktak ahih leh Pasian adingin ah, Pasian lamah a cingin ah, a na kipia zo taktak hi sam lo hi cih kimu thei. Inah, hih Amazia i nuntakna ah i et tak ciangin ah, Amazia i a ta, tu-in hih thu sungah i lut nading ah, Judah kumpi Uzziah tung pan i sin ding thu ci-in ah, inah a thupatna inah tua a pu le a pa nuntakna Pasian a na zahtakna uh, Pasian adingin ah a hun a piakna uh cih tua a thupi mahmah maw. Kum 7 khawng a kumpi suak cih bang pen a Lai Siangtho sungah na ki-at hi kei leh up theih ding lo ei. Tan bang zai dia le ei kiangah ngaihsun leng mate. Tua in kumpi sem cih pen Pasian i lamdang taka a tawisanna, a kilatna hi cih maw. Inah Uzziah kumpi leuleu tak ciangin ah a nu Jerusalem nungak sung pan hi inah, Pasian a neih it mahmah nu mah na hi inah, a pa Amazia zong Pasian a it mah maw, a lungsim tawng taktak dong 100 ah 100 picing kei mah leh Pasian lamah a na kipia ngiat kumpi Amazia i ta na hi inah, hih Amazia leuleu, Uzziah leuleu tak ciangin ah kumpi, hih a pa Amazia a sih tak ciangin ah Judah mite inah kumpi dia, a pa si ahih ciangin hih a tapa mah kumpi dingin ah la ni ci-in ah a na bilpiak dan uh ahi ve, kumpi dia maw. A pa si ahih ciang a tapa Uzziah mah kumpi dingin ah, i kumpi dingin ah koih ni ei ci-in ah mipi lungkimna tawh hih Uzziah kumpi dingin ah a na koih hi inah, Jerusalem ah hih Uzziah kumpipa inah kum 50 le kum 2 sung uk hi ci ahi ve. Inah hih Uzziah kumpipa inah a lamdang mahmah bang om hiam cih leh a nuntakna ah hih Khangtangthu nihna, i Lai Siangtho pen Khangtangthu nihna a lian 26, 1 pan 23 kal hi inah, a banbanin ci hi lo inah, khen thum khawng, khen li khawng inah hong khen khatna ah Khangtangthu nihna a lian 26, a neu 5, 1 panin a 5 kikal hi inah, Uzziah kumpipa i a nuntakna, ama i omzia tua sungah lut nuam hi hang. Hih kumpi Amazia a sih khit tak ciangin ah kumpi kum 16 a pha a tapa Uzziah pen Judah mi khempeuh in a pa tangin ah kumpi in ah a koih uh hi ci ahi ve. Amah ut le ut loh tawh kisai lo, Pasian in ah mipi zangin ah kumpi a koih uh cih hi in ah, amah pen Pasian zahtak ding a hilh Zekhariah ci. Hih Zekhariah pen i Lai Siangtho sunga Zekhariah, siampi Zekhariah na hi lo ahi ve. Min kibang maw? Pasian a it, Pasian a dingin ah a nuntakna lungsim pumpi tha a na kipiakhia min kibang Zekhariah hi in ah, Pasian a dingin a nuntakna a zang khat na hi in ah, tua pa i pattahna sungah khangto hi ci ahi ve, hih Uzziah pen. Tua na khantoh zia pen Pasian thu tawh, Pasian a it mi khat tungtawnin ah, Zekhariah tungtawnin ah na khang ahih manin ah, tua tua pa tawh a khan sungin ah ci ahi ve. Zekhariah hun sungteng amah in Pasian zong hi ci. Huai Pasian zong i cih khawng zong kithuahpih mangpi ding nak mi na kisam mahmah. Kithuahpih ding khawng mi na kisam mahmah. Mi khempeuh tawh kithuah theih pen se lo. Ahi hang Pasian thu sungah, nuntakna taktak sungah i lut theih nadingin ah Pasian a it, Pasian a zahtak, Pasian a kihta, Pasian a phatphatte khawng mah in ah mangpi in tuate khawng tawh na kithuah leng na kihampha mahmah dan ahi ve. In ah hih a Kawl Lai Siangtho bang a ci sese ni in ah, ထာဝရဘုရားကို ဆည်းကပ်သောကာလပတ်လုံး ci ahi ve. Pasian a dia a kipiak sung, a ki-ap sung tawntung, ဘုရားသခင်သည် အကြံထမြောက်ရသော အခွင့်ကို ပေးတော်မူ၏။ ci. Halleluiah. I ngaihsutna khawng, i ngelna khawng tangtung i cih pen ei khat veiveite pil peuh kisam ahi e. Ka ngaihsutna sia lopi ahi na. Hih ngaihsutna kei sung pana hong pusuah sia kei e. Ei le ei khawng kilungmuang e, kilungdam e. Tua ngaihsutna kiau khawng pen Pasian kiang pan na hi ahi ve. Topa in minthannate tang ta hen. Pasian a belh sung, mate, bangci dia, a pa Amazia hihsa khempeuh bangin amah in Topa mit ah a man sem hi ci lian hi. Nute pate thupi lua. A nute a pate in Pasian tawh na pantah bek lo in ah, Pasian a it mi tawh na kikhawlsak cih khawng pen nak thupi mahmah hi cih tua thu khatna ah. A nihna ah, Khangtang Thu nihna a lian 26, a neu 6 pan 15 kikal ah en ni in ah, Kumpi Uzia sepna bawlnate ci in ah thulu neu hong pia ing in ah, a neu khatna ah a ngamkek, a ngamkek ahi ve hih pan. Kum 16 pen, kum 16 a cingsa teng ding pak sin ua ci leng, 16 ciang hong ding pak sin ua ci leng kitam khol lo ding hi. Ahi hang tua man kumpi sem hi ta. Pasian a zahtakna tungtawnin. Hih tengah a khatna a ngamkek. Kumpi kum 16 a pha pan bek Uzia in ah Judah ngam a kek ding ngaihsun bek loin kek pah ahi ve. Amah kuankhia in ah Filistia mite gam sung mundangte ah khuapite lam hi ci ahi ve. Kek cih bel va pai ding va kek ziau cih loin kikap ahi ve maw. Amah hun lai bel thal khawng hi in cin, teipi khawng tawh maw, tem khawng tawh. Tua bangin ah a ngamkek. A kim a pam teng mate. Tuate Arab mite, Meuniim mite a dona Pasian in amah huh hi ci. A panpihna, a paina peuhpeuh ah, a dona zongah Pasian in panpih hi ci ahi ve. Ammon mite in ah Uzia tungah siah puak uh hi ci lai. Kumpi kum 16 lel tangval no khat siah puak. Ngam lianpipite in siah na puak uh. Minam lianpipite in siah na puak uh. A lamdangpi e maw. Amah thahat mahmah ahih manin a minthanna in Egypt gam ciang dong nangawn kizel hi ci zen ahi ve. Minthang. Ngam a kekna munmunah Pasian in ompih ahih ciang zo, kek zo. A nihna, a kekna munmunah bang sem hiam cih leh kulhte lampah, tausangte lampah, mot kek lo in ah tua munah a kip mate, belhhuai ding, bangci dia, mailamah a kekna munah kua ngal hong pai a cih ahi zongin ah, kingin nadingin ah, kidal nadingin ah, kulhte lam in ah, tausangte lam hi ci. Tua banah bek lo in ah, gamlakah, gamlak a kici khempeuh ah tausangte lam hi ci. a kingin dan mate. Hih pen zawhpak dingin a baih loh dan ding. Naupang khat hi hang, tangval no khat hi hang, zahtak huai mahmah ta hi. Pi mahmah hi maw nasepna. Tua takte bang hiam cih leh tuikhuk tampi to hi ci. Tuikhuk tampi to. Tuate Shephelah le zangleite ah tuu le bawng hon tampi khawi hi ci. Uaksuak peuhmah lo a ngam a leitangah. Shephelah cih bel amau i a leitang nam min khat hi in cin. Zangleite ah tuu le bawng hon tampi tak khawi hi ci. Lei nasep uk ahih manin ci. Lei nasep uk saihpiu hi mai lo diam a taw. Uk ahih manin mualtung le leihoihna gamte ah lokhote le lenggui puahte nei hi ci. A namkim hi mai. Ngal le sa vai ah ahi zongin ah, bangci dia a ngam a bit nadin ahi zongin ah, a kep nadin ahi zongin ah, mite in ah oltakah a lak zawh loh nadin ahi zongin ah, kinging pha mahmah, nek ding dawn ding a kicing takin ah, nganingte zong khawi, bangci dia nek theih an kung khempeuh a kicite zong a cing. Tua pen amah a uatana ngiat mate, a uk ngiat hi ci ahi ve. Lamdang taktak sa kai vekin. Kum 16 phak khawngin tua bang pei ngaihsut khak takin a cihhuai mate. A kiom phelphel lel danin mite tua bang nei peuhmah lo. Tuate lei nasep uk ahih manin ci ve, mualtung le leihoihna gamte ah lokhote le lenggah gui puahte nei hi ci mawk ai. Lokho zong a mi a nei ngiat. Lenggui puahte zong a mi a nei ngiat. Hih naupang no khat hi makaihna hi lele ci het lo, tuate zongin a munmun uh ah deihsakna tak tawh na a na sem uh hi. Pasian mapina i cih mate. A thumna Uzia a kihutna, amah a kihutna ci ni mate, thulu no khat ah. Ama khut nuai-ah galkap uk ding Hanani uksakin vaipuak pia hi ci hi ve. Amah bekin pumuk lo. Ama nuai-ah mi muanhuai, galkap muanhuai mahmah Hanani koih in ah, tua in ah uksak sawn in ah, makaisak sawn hi ve. Tua hi in ah tua Hanani i makaihna nuai-ah a thahat galkap mang 2600, a thahat galkap mang 2600 ci hi ve. Tua takteh galdona ah kumpipa a huh dingin a thahat galkap 5000 ci zen ei. Ai ning niang khawng le a thahat hi ngiat. Ei khawng kiteel di le pa lo kha di. Ei no ning niang teng kideih kei kici lalan di. A thahat ci ngiat 5000 nei. Nidangin ah kumpite in ah ngal a simte a meng pia lo. Amau a mai a pai in ah amah a makai ngiat ahih ciang maw. Amah mah in a muan mahmah, a hat mahmah mi galkap a hat 5000 nei hi ci hi ve. A kingin theih dan e. Tua takteh galvan, a galkap bek hi lo in ah a galvan ah lumte, teipite, siklukhute, thalte, thalte lot ding suangtangte bawl hi. Thalte lot ding suangtangte bang bawlsak ngiat. Suangtang bel David le lawmte cih dan le Sunday school ah nidang lai-ah gol viavua mi khat om in ah, a neu kikek khat in ah saili tawh kap leh zo a cih dan hi lo ei ve. Maw, tua bang hi, tua bang men hi lo. Hih tengah zong a galkap 5000 ngaihsun leng. Tua tenga dingin ah lumte, teipite, siklukhute, thaltangte a kipan a lot ding suangte, maw, suangtangte bawl ci zen ei. A thautang dia suangtang bawl. Tua tak ciangin ah thaltangte le suangliante lot nadingin tausang a lamna munte le a kiute ah tua bangte bawl hi ci. Hih teng a i et tak ciangin Khangtang Thu nihna a lian 26, 15na ah Tua hun lai pekin ah hih Judah Uzia kumpipa hun lai in ah lawmte in a lamdang mahmah suangtum lianpipi a puakthamsak. Letnet mate. Set zanleia ci ahi, a Kawl Lai Siangtho a ci manin zanleia set ci ahi. Ei a bel sette ci. Tua ciang a Mang lai a siampi danin ah, a Mang lai sungah zong King James sungah bang na ci uh hiam cih leh, "And he made in Jerusalem engine," ci ahi. Engine. Tua khawngah amau tua bang na bawl khin hi vaw. Tua pen Pasian i piak ngiat pilna, siamna. A Kawl lai sung bangah, "လိမ္မာသောသူတို့သည် ဉာဏ်ရှာ၍ လုပ်သောယန္တရားစက်တို့ကိုလည်း ယေရုရှလင်မြို့ရဲတိုက် မြို့ပြဦးအပေါ်က မြားနှင့်ကျောက်ကြီးကို ပစ်စရာဘို့ ပြင်ဆင်လေ၏" ci zen hi vaw. En tua i tungah lengleng khawng i za khin a nuai-ah den mang kei zong a ling man kai ve. Den a nging bek zong maw. Pawlkhatte bang vei a maw tak a maw ka kipu kai ve. Amau tua pekin tua na bawl khin hi vaw. Suangtum a cih phadeuh tak cia tua hun lai-in ah a kulhte uh pen sikkang peuh, bi peuh, lopa peuh, mate, sing peuh nei lo in amau suangtum kulh ah ciang ngiat ahih cia tua suangtumte a kitamsak zo dia amau na bawl khin hi vaw tua hunin. Lamdang taktak ahi ve. Lai Siangtho sungah ci, a khatveina hih zanleia set a bawl pen Uzia, Judah kumpi, Uzia kumpi hun lai hi ci ahi ve. Maktak. Inah ထိုသို့တန်ခိုးကြီးအောင် အထူးသဖြင့် မစခြင်းကို ခံရသည်ဖြစ်၍ သတင်းတော်သည် အနှံ့အပြား ကျော်စောလေ၏" ci maw. A minthanna pen tua. Minthan loh ding thei lo tua hun a ding inah. En tua i zakte tun Japan lel hi. Japan ngal thu khawng kigen in en zak nopsa mahmah kei bang. Ka pa in hong ngen ngei inah amau zong a neu lai dan hi in. Sunsiah huan ziau inah thuamvum a kahto inah dum sung khawng pan voksa bung khawng, voksa ngoi bung zong om ci zen vaw tua lai in. Tuate khawng, bawngsa bung cih khawng, ngasa bung cih khawng, a tuah sunsun uh, tem tawh sun thamin, a sunsia puak uh buh tawh meh dan ahi ve. Tua bang ngen cia hi bang i cil bang na valh hi liang ahi ve. Ki-eng lua, noptakin cia hi a kici ahi ve. Maw. A thaute uh bang, ka pa bangin khat a ngen pen, lamphungah motorcycle khat lamphungah i ci na puksak ci ahi ve. Tua pen ahih dan khawng amau zong na thei ngei diam ah, ahi a, a kick start pen ka hih leh phup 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 hong ci na ka lau in ka hih nawn kei ci e. Tuate pawlkhatte bangin mawtaw peite haksa taka lakhia inah, thongkhia inah, a i theih bangma lakhia in mualtung pana thuk. Singkung ngammang tulak dawn khawng leng vauvau in muh nop tak ei ci dan ei. Maw. Inah hih Uzia kumpi, Judah kumpi ahi Uzia kumpi hun lai inah tua bangin amau set zanleia set na bawl ta uh. Kulh lianpipi suangtum tawh kulh a kilam, kulhpite a sutham zo ding inah lot theih na nei ta uh hi zen hi ve. A minthan loh ding mahmah hi thei lo. Inah, a le thumna lut ni ei. Kumpi Uzia a thahatna kiphatsakpih ci. Tua bel, thulu danin, thulu neu danin ci ni. Kumpi Uzia thahat minthang. Egypt ngam ciang bangah minthang vangvang mate. Ammon mi, minam lian mahmahte bangin ah siah na puak. Ama mai-ah kuamah a tang ngam om lo ci, a khut lam ngam om lo cih nai ve maw? Kamnial cih tharah. Tua bang dinmunah a na om hi inah, hih tengah Tua bang hih tak ciangin ah Uzia kumpipa i a nuntakna bang hong lut hiam cih leh kiphatsakna hong khang hi ci. A koi pana lak hiam thei tuan lo maw? Kiphatsakna cih pen ama i minthanna, a ngalhatna, a neih lamteng, ama i a tausangte a kipan, a ngalkapte a kipan muanhuai lua mahmah ta lele maw? Kuamah kihtak dih lo ahi ve. Tua pen aman kiphatsak lawh, kiphatsakpih ahi ve. Hong kiphatsakpih. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian tungah amah khialin kiphatsakna cih, ei kiphatsakna, kihihsakna, keimah cih pian i nuntakna, ci le sa i pianpih lungsim in ah hong makaih nak leh Pasian a langpan hi lian. Pasian in ka lang hong pangpa, ka lang hong pangnu hong ci na hi lian e. Ina hih tengah bang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa Pasian tungah amah khial a, paknamtui biakna tau tungah paknamtui hal dingin Topa biakinn sungah a lut hi ci. A minthanna, a ngualzawhna, a hatna, a siamna, zandei a set khawng, ama huna Jerusalem ah tua bang khawng na bawl ta uh cih khawng, kulh lianpipite a kap tham dingin ah thautang khawng na bawl ta cih khawng, kiphatsak loh ding mahmah hi lo e, leitung vai in na kiphatsak takpi. Ahi hang Topa tua tungah nuam nawn lo e. Nuam nawn lo ahih ciang, a nuam nawn loh banah bang hiam cih leh, aman bang sem hiam cih leh, siampite nasep ahi biakna tau a paknamtui halna nangawn pen kei kumpi hi lel ing, mate. Kei sangah sangzaw, a lianzaw kumpi dang kua om hiam? Leitungah zong kei hong kikihta hi lo hiam? Ka min a thang vangvang hi lo hiam? Mate. Keimah cihna tawh hong kidim in ah biakinn sungah hong lut in meihal biakpiakna bawl dia hong kipan. Tua pen bang hiam cih leh hih tengah tua huna meihal biakpiakna nasep i cih pen siampite nasep, siampite vaipuak ahi ve. Kumpi vaipuak hi peuhmah lo. Bangzah ta in kumpi minthang a pil a siam ahi zong ama vaipuak hi lo. Ama vaipuak pen hoih lua mahmah ta. Mate, dena i paina sa teng en leng. Ahi hang tua pen aman hawmthawh i ci diam, bang i ci diam, na khempeuh kei kumpi hi, keima thu hi cih dan khat tawh hong paikhial in ah, kiphatsakna hong lut in ah, meihal biakpiakna pia ding kithawi e. Tua pen biakinn sungah a lut kuan na mu hiam cih leh, 17na. Ahi hang Topa in, Topa siampi Azaria in a thahat mi mihing 80 tawh ama nungah a pai uh hi ci. Tua a lut lian, a pai lian muai cia, hih pa peuhmah piang kei ei. Cihte hih pa pen a siampite in ah na en cik ta hi ve, phal nawn lo uh, a nuntakna khatvei bek khawng tawh hi lo ding hi ve. Hih pa peuhmah a pianzia, a paizia, a kihekzia man nawn kei ei. Hih peuhmah i et cik kei leh piang het lo ding hi ei ci amau. Amah sanga a siampite na lunghimawh zaw hi vaw. A siampi lian Azaria in ah a lawmte, siampi dangte ci lo hi ei, hih tengah a hat mihing 80 tawh. Tama na hi lo, a mawkmawk hi lo, a hat ngiat. Mate, mi 80 teel in tuate tawh delh uh hi ci hi ve, a manlanga. Tua ciangin amaute in kumpi Uzia nialin ama kiangah, Uzia aw, Topa tungah paknamtui hal ding nangmah hih ding hi lo hi, ci ngiat uh hi ve. Nang nasep hi lo hi, nang vaipuak hi lo hi. Hih tengah bel a siampi lian Azaria zong kihta veve ve kumpipa. Kumpi i cih pen a ut le mi that thei hi lel, a ut le tawisang thei hi lel ahih ciang maw. Lau veve cia, mi mawkmawk hi loin a hat 80 tawh va delh uh hi sam ahi. Thah va sawm le amau a huh kul ta maw. Tua bang dongah na kinging a, siampi nangawn in ah a sih ding na lau veve, ahi lo pi a, a thahlup ding na dah veve cia, mi a hat 80 teel in tua teng tawh a na delh ahi ve. Ama kiang, Uzia aw, Topa tungah paknamtui hal ding nangma hih ding hi lo hi. Paknamtui hal dingin a ki-ap, ci ahi ve, ki-ap maw, Aaron suan siampite hih ding ahi hi. Man taka hih Azaria in, siampi Azaria in a mite tawh kumpi Uzia pen man taka thu ngen uh ahi ve. Biakinn sung panin paikhia in, ci zen uh ahi ve. A kumpi za teng pen a taktak a hih sung munah a bei hi ta mai. Kiphatsakna, kiletsakna, kihihsakna, keimah cihna khawng pen mite lak mahmah zongah, nang le kei i hi zongin ah, tua lungsim hong lut nak leh mi kihi nawn lo hi mai vaw. I takna bangmah om nawn lo. Kei om kei leng bel hih kikhopna piang lo hi de khawng i cih leh a man ahi ta ve. Mansa. Kei om lo in ah khuai a en leng ahi ve. Khawng i cih pian khak leh a man ahi ta ve. Pasian le ei a ci peuhpeuh mimal a kikhen hi ta. Pasian lungdam nawn lo ei tungah. Pasian lungdamna bang kei lo peuhmah in ah, kei om kei leng hih kikhopna cing mawk lo ve, pai hamtang ding. Dam lo pipi bang a pai, thu bang bang ngen. Ahi na, khuaiza bang sin tantan cih khawng e Pasian a. Ko bel kimawlmawl pawl hi na, ko lai bel bawlung ci len tukpeng ci se kai ve. A tukpeng pen i kam i pu pakhang a, a kilo ai tam tukpeng. Lawm, tukpeng ci dia, bang hun a man ding cihte pawl e. Thatang sung khua nuam kisa mahmah cihte pawl hi na. Maw. Hih tengah i et tak ciangin ah, kumpi ahihna pen kiam mahmah ta. Mite in ah bang ci a, biakinn sung panin paikhia in ci ta uh hi. Bang hang hiam cih leh na gamta khial, na gamta khial a, na gamta khial a. Hih bang hihna in Topa Pasian tung panin nang tungah pahtawina hong tung lo ding hi, a ci uh hi. Topa Pasian a min a lawh hang, amau mahmah in zong pahtawi huai sa nawn lo ahi ve. Hih teng munah bang ka nuntakna bang om hiam cih leh, tu laitak bangin ah ei bang i sianu mate, i sianu bang, bang ci dia, Prophet Samuel in ah thunget lohna tawh khialhna ka na bawl het kei ding hi, a cih bangin ah sianu bang phalvak thunget lang pai ngei lo, i sia lai vanglak. Ahi na, inn thunget lang pai ngei lo, cinate la thu ngetsak ngei lo, cih khawng hi le pen tuate phuaih dan a i cih ngam ding a thupi ahi ve. Pasian nasem hi ta ci amah zong mihing ahi ve. Khat veivei te a lungsim uh zong a peng leng thei veve, siang ngen leng. Tua bel amau tel in cin maw. A thasiat hun uh zong om hi ei. A dah hun uh zong om veve. A nat a sat hun uh zong om. A lungkham mahmah hun zong nak om lua na hi e. Tua ciang sia ahihna tungtawnin ah, ci le sa in ah, makaih in ah, ngen loh dingpi khat zong a va ngen hun zong a na om thei lua e. Tua pen ei, tua siampite dinmun ah ci kei ni in ah, upate in ah, kuate in ah, itna tawh sia, sianu tua dang na cih ding hi kei. I cih ngam ding pen hih tengah hong lak ahi ve. I cih ngam kei leh amah it lo. Pasian in a ut bangbang, a deih bangbang in bawl lelen a ci tawh kibang. Tuate itna tawh thu i ngen kul ahi ve i siate zong. Pasian nasem hi ta ci-in ah, bang ci dia, ahi tawh ahi lo tawh na amen den ding ci hi peuhmah lo, Pasian deih pen. Siate i cih zong amau mihing, a khial thei mihing, a pial thei mihing. Tua hi tak ciah i tum mite in ah man taka lam, tua bang hi kei, tua bang ding hi, tua bang na hih pen ahi ding hi kei ve aw sia. Hih cih ngam ding pen itna ahi ve. Tua dingin ah Pasian hih munah eite Uzia, kumpi Uzia nuntakna ah a thuman lohna muna siampi Azaria i makaihna tawh mihat, mithahat 80 teel a, biakinn sungah a na delhna, lawmte cih dan a na delh vawtna uh pen tua hi ve. Ama sep ding pen sem nawn lo. Hi ta. A lina, kumpi Uzia hehna. A lungdam nuam ahih leh heh cih taka heh dan ei ve mah. Khangtang Thu nihna lian 26, 19 ah, tua ciangin Uzia a heh suak hi ci. Tu-in amah in paknamtui a hal dingin a khut sungah paknamtui beel tawi a, lawmpa bel a na kipan mahmah a hal, a hal dia, a na sawm lua hi ta e. Paknamtui beel tawi. Siampite tungah a hehna hangin paknamtui biakna tau gei Topa biakinn sung siampite muhin ama taltang ah phaknatna hong suakkhia hi ci mawk e. Topa in a zizu ta e. Pasian in direct a zizu ta. A taltangah phaknatna phut hiau. Tua pen amah bekin thei lo. A mu masa kua? A siampi lian Azaria le mi thahat sawm ngiatten a mittang uh tawh mu ta. Tua ciangin siampi lian Azaria le siampi khempeuh in amah a et uh ciangin a taltangah phaknatna na nei hi. Tua ciangin amaute in manlang takin amah sawnkhia uh a ci zen hi. A taktak phaknatna hi a lawn dih lui ve na, bang dia. Kuthih le a sawnkhia mai a hi tam. A kumpipa uh it lua mate. A hih khak ding dah lua. A it luat mana a sawnkhia uh hi ta hi ve. Hih teitei khanteh cin sawnkhia. Sawnkhia uh a Topa in amah vat khin ahih manin amah mah zong a paikhia dingin nawhtat hi ci ta leuleu bilbel ei tua. Tua mun a mel them khat hong hoih kik mate hong zakna huai kik. Nawhtat. Tua ahih man, tua ahih ciangin a sih ni dong kumpi Uzia a phak hi a, amah miphak ahih manin inn tuam khatah a teng hi. Pasian mai-ah mawh i cih pen bel Pasian tawh a kikhen. Phak i cih pen inn ah mawhna hong lahna, hong etsakna hi in ah, ei zong tuni in ah mawhna, mate, mawhna, Pasian mai-ah mawhna i neih leh Pasian muhna ei pen miphak cihna hi ve. Amah miphak ahih manin inn tuam khatah a teng hi. Bang hang hiam cih leh Topa biakinn panin amah kipuaseh hi. Tua ciangin a tapa Jotham in tua gam mite a uk hi. Tapa in, Jotham in uk. Hih tengah a ngana a tawpna ah Uzia si a, amaute in kumpite neihsa hanah vui loin a huang sungah a vui uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in amah a phak ahi hi, a ci uh hi. Tuni in ah thu um mi nang le kei i kitangsap penpen, nang le kei in i theih loh hang, Pasian in nang le kei a dia a kitangsam penpen in ah Timote khatna a lian 2 a neu 4, mi khempeuh hotkhiat ahih ding le Pasian a theih ding, thutak, thuman thutak a theih ding a deih Pasian hi ci. Nang le kei tungah i Topa Pasian hong kalh pen Jesu ka ngumpa le ka honpa hi ci-in ah i kitel taktak hiam, na kitel taktak hiam, na kisiptel dih o. Nambat khat. Lai Siangtho bangin, thutak bangin ah na nungta hiam, na nungta kei hiam, na ki-entel dih o, na kisit dih o. Tua pen hong deih thu nih tua hi. Tua le tuni in ah nang le kei Uzia kumpipa pen Pasian a zon laiteng, Pasian in panpih ahih zia sut kik kik kul nawn lo mate. A no zong a kuamah pai in hih Khangtang Thu nihna a lian 26, 1 pan 23 na sim le uh cin, tua na simna tungtawn in ah Kha Siangtho in ah tua i ngen i zaksa in ah a kitel zaw in na nuntakna hong telsak in ah thupha hong pia lai ding hi. Tua i Topa in minthannate tang ta hen. Phak, tuni in ah phak natna tawh a kibang gupkhiatna pen thu a sim peuhmah lo mi i hih kha hiam? Tua hi leh Pasian mai-ah mi phak hiam? Pasian tawh kipawl thei om lo hi. A phak i lai kha hiam? Tua phakte pai nading koi teng hiam cih leh, Kumpi huang sung, kumpite ki-uina han nangawn zong ngah lo. A huang sungah, ama huang sungah kiphum lel e. Thupi nawn lo e. Amah pen a phak ahi ci lel uh mi khempeuh in. Kumpi Uzia zong kici bek lo. Amah pen a phak ahi. Tuni-in ah nang le kei zong amah pen a phak ahi. Vantung tung dia kingaihsunsun, gupkhiatna thu, thusim lo a tuni ciang i nuntaktak laikhak leh, hih pen a bang hi bek hiam ci-a kan hi sawm kei leh, mate, a mi khawng in a i omlom laikhak leh dahhuai mahmah ding. Tuni-in ah ei Ciimnuai pen bangzah takin a hampha hiam cih leh, ken Topa in hong phawksak semsem, ka lungdam semsem e. Pawlpi tawh kikalsuan lo. I thubul let lianah ngimna aina, pawlpi khat bulphuh in ah, Tuiphum pawlpi khawng kibulphuh in ah a kiphut hi zenzen lo. Tedim mi, Ciimnuai mi a kici peuhpeuh, kampau kithei peuhpeuh kipawlkhopna. Tua pen Topan thupha hong pian tun kum 49 sungah kalsuan ta hi ve. Tua hong kalsuanpih pen i biak Pasian hi. Hong patpih pan tu ciang hong kalsuanpih. I buk munte khan, na buk munte khan un ci. Tukum i buk mun khante, a khanziate ngaihsun leng maw, Uzia bang i kiphatsak khialh khak ding a lauhuai phial, kei bang ngaihsun e. Nidangah i sun mang i cihte tuna taka tangtung a piate bangin piapia ta, aina semsem ta. Tua lo tun a dang bang Golden Jubilee building ding, tua zong pai ding ve. Hong pai ding. Pasian in lamdang taka a hoihna hong lakkhia ding. A nang le kei hatna sese tungah amah a ding hi kei vaw. Ama hatna eite hong zanga hong kilangsak ding vaw. Tua Topan minthannate tang ta hen. Tuni-in ah Judah kumpi Uzia nuntakna tungtawnin ah i pulak a kammal, Judah kumpi Uzia tung pan i sin ding thu, thunga i genna tungtawnin ah Topan i tantek dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Khupna dingin ah Lai Siangtho mun nih hong sim nuam lai ing. Kolosa khatna, Kolosa 1, a lian 1, a neu 6na ah, note in Pasian hong hehpihna thu za-in ahi bangbangin na theih hun uh a kipanin thupha na ngah uh bangin leitung midang khempeuh tungah zong lungdamna thu in thupha tunin. Na innkuan sungah, i mimal nuntakna ah thupha ahi, cikmah hun a a bei ngei lo, a kisa ngei nawn lo, Pasian mahmah hong pia pa in ah bangzah ta in ah va sia khial pian leng, Uzia bangin ah a zi hong zu nawn lo, a tawntungah hong piak thupha pen lungdamna thu tungtawna gupkhiatna i kitelna hi in ah, tua pen thupha lian pen hi. Tua thupha lian pen in ah bang hiam cih leh, ahi bangbangin na theih hun uh a kipan in thupha na ngah uh bangin leitung midang khempeuh tungah zong lungdamna thu in thupha tunin leitung khempeuh ah a kizel ahi hi. Halleluiah. Leitung khempeuh ah a kizel dingin ah Topan Pasian in a deih pen lungdamna thu hi. A tawpna kong sim nop pen i simsimsa mah maw? Lai Siangtho i simsimsa mah hi napi in a nungta kammal a na kicih pen khiatna na nei mahmah e. I zakzaksa Pasian thu zakik in ah a thaka thu tha ngah den. Lamdang e. Rom a lian 10 a neu 17 ah. Hih pen hiah a mimal a pahtawi hi zenzen lo in ah, mipil vive te mah in ah Lai Siangtho a na let uh hi in ah, kei bang hi ei a i Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho pen deih pha deuh se, hih mun lian pen. Maw. Rom a lian 10 a neu 17 ah. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrih thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Baptist a i om manin ah, pawlpi a om manin gupkhiatna kingai lo. RC pawlpi ah i pi din mahmah manin ah gupkhiatna kingai lo. Tua bangmah in pawlpi dangdang khatpeuh ah i om manin ah gupkhiatna kitel hi lo. Tua pen Pasian i tup zong na hi lo. Pasian i tup pen a Tapa Jesu nang le kei a ding a hong piak pen, aw kei a ding hi zen maw? Kilawm lopi mah a Pasian hong piak tua Tapa Jesu i hong gupkhiatna thu. Ci vei tengah, tua ahih ciangin zakna panin upna, tua Jesu i thu, hong gupkhiatna thu i zak hong kul, hiah hong lut kul. Tuate upna tawh i san hong kul. Khrih thu up nading pen ci ve. Zaziau a a kitel zong om mah inteh. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi, ei nial thei kei. Ahi hang hih teng munah, hih Lai Siangtho munin a cih pen Khrih thu up nading pen hilhna panin ci ngiat ahi ve. I kihilh kul. Tua pen i ngaih kul. Hilhna panin hong piang thei pan hi. Ci ahi ve. Tua hi tak ciang tu kum, kum 2024 ENM home missionary ci-in ah, tua zong i siamahnu maitang ahih manin ah a gen hi lo-in ah, siamahnu i nuntakna mah zongah Pasian in ah na hong sem in ah, home missionary cingtak lopi mah, a teeksa a huaisa mah i mit a i muh, nong muh uh. Pasian in ah home missionary dia, kei bang pu hi ta mah le, Pu Kam Cin Hau. Tu nei kaih cia maw pu. Hiah Nu Hau Khan Cing pen bel amah lia bel kici nawn ken te maw, amah pasal nei a, lawmpa bangin nusia mawk ahi te maw. Nu Hau Khan Cing, amah zong kum 60 val ta e. A tuate khawng peuh home missionary dia vaipuak Topa in ah hong suan hi ve aw. Lamdang lua e. Kei bang ka thalakna bang hiam cih leh, tunung Lai Siangtho mun khat ka sim leh, Mosi pen kum 80 pha ta, Pasian a zat a, a kum kum 80. Aaron pen kum 90 le kum 3 a upa. Tua ciang Pasian in zat pia zang. Pasian in zang peuh leh, hih khawng bang tolh suk mai phial ta leh, Pasian in zang peuh leh a piang dan ahi ve. Tua pan a tha ngah lua e, lungdam lua. Topa lungdam tak ing ei. Mite muhna bang ka ci tam bel dot vet kul kei in ah, hong muh dandan uh hi in cin. Ahi hang, nang na thu tawh hong nosuaksak ta zen maw Topa, a ci a lungdam a ko kei ve. Tua zong a taktak in ah, kong lutkhakna peuhpeuhte un ah, a ko a piangthak nai lo ding khawng a no hong ngaihsun maw, a ci na om uh leh lungdam huai semsem ding. Nop tektek ding hi ve tua hi leh. Kikum thei tektek ding. Tel la tel lo. Ko ka tan sang i lai uh Sia Hang Khan Pau, ka Manglai Sia Pau in ah hong hilh in ah, na tel uh hia? Na tel uh hia? Na tel uh hia? Tel, tel, tel. Vak e. Na tel bang. Hong kawk ziau e. Lau la lau, kigaih in ah. Tel pen ngaihsun in. Thei nawn lo. Tua bang pen tel hi lo hi ve mate. Hia lam a pai leuleu numeite kia. Pai. Lau pian ta. Na tel bang. Sia tel lo. Ci leuleu. Tua bang tawh kingah lo. Mate. Tel ding. Jesu pen ka ngumpa le ka honpa hi. Cia tel ding. Lungdam taka sang ding. Topa in ah i ngen sunsunte i tan tek dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing, Topa in thupha hong pia tek ta hen. Amen.